Yep. Me waiho mā te pao Mangatāwhiri. Tū ake rā te mano o Waikato, e rere nei i te ia o te wā, e ū nei ki te Kīngitanga. Ko te kōrero e mea ana, he piko he taniwha, he piko he taniwha. Kāti tēnā anō tātou. Ko Hirahona tōku ingoa. He mokopuna tēnei nō te marae o Tūrangawaewae. Tūrangawaewae ma te ao katoa, Tūrangawaewae ma te Kīngitanga. Taupiri maunga, Waikato awa, Waikato iwi. Tēnā tātou. Āe, e tika ana, he haepapa nui tēnei, te kawe i tētehi kapa nō tētehi iwi tuatahi, tuarua, te kawe i tētehi kapa i raro i te mana, i raro hoki i ngā mātāpono o te Kīngitanga. He haepapa nui ka tika. Me pēnei pea te kōrero, āe, he tauira tawhito au nō Te Wharekura o Rākaumanga, engari matua rawa atu ko taku aroha ki te kaupapa o te Kīngitanga, ahakoa tēwhea kapa. E, ko Te Pou Mangatāwhiri tērā ā mōku. Kua 11 tau au e haka ana mō Te Pou Mangatāwhiri. I taku tau tuatahi ko te whāinga kia riro i au taku, taku koti 10 tau, ā, kua tutuki au tērā. Ināianei ko te aronga ko te poipoi i ngā rangatahi, you know, tēnei te haramai nei. Koirā pea te take kua kaha hoki mai au. Tuarua ko te. FOMO me. Mad FOMO. Koia te tino mo te FOMO. Tēnei mea te FOMO he mate nui ki a tātou katoa. Hoi anō, te pao Mangatāwhiri. He kapa e ū ana ki tōna anō iwi, he kapa e tū tō ana ki te Matatini. Ko te pātai i tēnei wā, he aha ngā whakaaro, he aha te wairua e kawe nei koutou kia tū hei kapa rangatira? Ā, inā, ko tō mahi, ko te horoi i ngā rīhi, ko te horoi i ngā whare iti o te marae, me eke ki te taumata e hiahiatia nei e tērā kaupapa, ki te whakataetae o Te Matatini, ka pērā anō, me eke tātou, ahakoa he aha te mahi. Nō reira, e taea hoki nei mātou te kī, he taumata anō e whanga nei ki a mātou. Me piki. Hoi, mā te piki, ka heke. Nō reira, kia kaua Matou e heke i mua i tā mātou pikinga ki te taumata. Kia pono te kōrero, koirā tētahi o aku tino haka. Timi Tauhara, Guns of Doom, Poumea Walker, weti weti ana. Brevis. Mō te haka, kāore he kapa i tua atu. Hoi anō, hei pātai whakamutunga ki a koutou. He aha te aronga matua mō te pao Mangatāwhiri i tēnei wā? Ko tā mātou e pīkauria nei, ko te whakaū i ngā mātāpono i ako nei mātou i a mātou e tupu ana, ko te manaaki i te tangata, ko te manaaki i ngā iwi, ko te manaaki i ngā manuwhiri, tuarua mai, ko te pakanga. Hoi anō, e taea ana kia ngātahi te hoe o ērā whakaaro e rua. Nā, ko, ko tā mātou kapa, ka pērā i roto i ngā tau. Hoi anō, ka rongo te iwi, ka rongo te motu i te aroha nui o tā mātou iwi, ka rongo rātou i te aroha nui i ngā ringaringa mākoha o tō tātou Ariki nui, Kuini Ngā Waihono i te pō, e pōwhiri atu nei, e rāhiri atu nei ki a rātou. Reira, haramai, haramai koutou, e. Haramai ka tika. Nei rā ngā whakamiha ki a koutou te Pao Mangatāwhiri, e kite ana tō koutou kaha ū ki ngā kaupapa katoa o te Kīngitanga, otirā tō koutou ngākau nui ki te pupuri, ki te whakaora hoki i ngā wawata o te Arikinui. Ā, kei wareware tātou hei tēnei mutunga wiki, kite ai tātou i ngā kapa haka whakamīharo o Tainui waka. Kia kaha rā ki a koutou katoa. Ka. Bro, never trying that poi move again. Mamae rawa taku tuara. Oh.